Versículo 47. Alabando a Dios. ¿Dónde están los que alaban a Dios? Póngase de pie, por favor. Póngase de pie, y si quiere pasar aquí adelante de pie, venga y quédese de pie, porque quizás no hay espacio para que todos se arrodillen, pero venga y póngase de pie todos juntos, unánime. Venga, venga. Alabando a Dios y teniendo favor con todo el pueblo. Sí. Muchachos, espérense un momentico, que lo que voy a decir es importante. Regálenme un momento. Escucha por un momento lo último. Teniendo favor con todo el pueblo. Hay hermanos aquí que en el sector el vecino no gusta de ti, porque te pones con el vecino, porque si te echan la basura tú se la devuelves, porque si el vecino te toca la reja tú te molestas, porque si el vecino te busca tú te incomodas y te molestas. Pero en esta mañana necesitamos una iglesia que tenga favor con todo el pueblo. ¿Quieres que tu vecino se convierta? Ten favor con el pueblo. ¿Quieres que tu familia se convierta? Ten favor con ellos. ¿Quieres que los que no se han convertido lleguen por causa tuya? Ten favor con ellos. Y el Señor añadía. Y el Señor añadía a la iglesia cada día hay veces queremos predicar y hermano, ese es nuestro ADN, salir a predicar, a perifonear, y eso no está mal. Pero si tú vives todas estas evidencias, a veces no hay ni necesidad de salir. El Señor añadía a la iglesia los que habían de ser salvos. Los que están allá atrás, levanten sus manos. Si hubo un derramamiento poderoso con 120, aquí habemos muchísimos más. Aquí habemos cientos. Aquí habemos miles. Levanta tu voz, levántala. Yo no te voy a motivar más. La palabra, es la palabra la que te he predicado. Es la palabra. Tú tienes que abrir tus labios. Ábrelos. Levanta tu cara, levántala. Tú que estás arrodillado, levanta tu rostro. Levántalo. Invoca su nombre. Invoca su nombre. Oh, sé lleno. Obra basaya la babasata. Oka basata la babasa. Omaga basaya la. Sé lleno. Sé lleno del poder. Aleluya. Oh, yo te veo por la fe. Aleluya, dilo. Siéntelo. Siento tu espíritu muy dentro de mi ser. Pero mi paz, la esperanza es saber que con mis ojos te
Aquí hay presencia de Dios. Aleluya, aleluya. Oh, bendito su nombre. Adora al Rey, adora al Rey, adora al Rey. Aquí hay Espíritu Santo de Dios en esta mañana. Llénate, llénate, llénate. Aquí está el que bautiza con Espíritu Santo. Aquí está el que llena con Espíritu Santo. Oh, aquí está el dueño de esta iglesia. Adóralo, iglesia, adóralo, adóralo. Abre tu boca, abre tu boca. Abre tu boca y háblale, adórale, háblale a Él en esta mañana. Oh, bendito su nombre. Bendito su nombre santo. De tu Santo Espíritu. No te quedes callado, no te quedes callado. Siga hablando con Él en esta mañana. Oh, aleluya. Aquí está el que renueva fuerza. Aquí está el que multiplica la fuerza, el que no tiene ninguna. Aquí está el que sana. Oh, aquí está el que levanta al caído. Aquí está Jesús. Aquí está Jesús en esta mañana. Aleluya, aleluya. Hoy yo te veo volar. Alabado sea tu nombre, mi Rey. Lleno tu espíritu. Aleluya, aleluya. Mi ser. Renuévate, renuévate. Renuévate en Él en esta mañana. Renueva la visión en esta mañana. Oh, qué bueno es Él, qué bueno es Él. Te veré. Hoy yo te veo por la fe. Aleluya, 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 aleluya. Tu espíritu muy dentro Gloria a tu nombre, mi Rey. pero mi más Aleluya, que con mis ojos te aleluya, aleluya. Oh, qué bueno es este Dios, qué bueno es este Dios. Aprovecha, hermano, aprovechemos el sacrificio que hemos hecho. Hay muchos hermanos aquí que han venido con mucho esfuerzo, con mucho sacrificio. Pero Dios tiene cosas grandes para Él en esta mañana, para este retiro. Así que vamos a aprovechar lo máximo. Aleluya, qué bueno es este Dios, qué bueno es este Dios. Así de pie, como están, hermanos, vamos a hacer una oración. Hay una petición acá para que oremos en favor de una niña que está quebrantada de salud. Vamos a orar por ella. Y no solamente por ella, por todos los que están enfermos. Hay muchos enfermos en el pueblo de Dios. Seguimos creyendo que este Dios sigue sanando. Amén, hermanos. Este Dios sigue sanando. Él sigue siendo el mismo de ayer, de hoy y por los siglos. Así que vamos a orar por todos los que están enfermos, los que están aquí y los que quedaron en casa, para que Dios se glorifique en la vida de cada uno de estos hermanos. Oremos, Jesús de Nazaret. Te damos gracias, Padre Celestial, en esta hermosa mañana.
porque nos permite dirigirnos a ti a través de esta oración, para pedirte, Señor, por esta niña que está enferma. Tú conoces su enfermedad, su molestia, para que tú obres, Señor, allí donde está ella. Tú pongas tu mano poderosa y ella pueda recibir la sanidad de su cuerpo. Y asimismo por todos los hermanos que están quebrantados de salud en tu pueblo, en tu iglesia. Señor, tú sigues sanando. Tú eres nuestro sanador, Señor. Aleluya, en la cruz del Calvario, Señor, llevaste todas estas enfermedades, dolencias, Señor, molestias de salud. Por tu llaga fuimos curados, Señor. Seguimos creyendo en esa palabra. Oh, en esas promesas, Señor, que son fieles y verdaderas. En tu nombre en esta mañana declaramos sanidad, Señor, en favor de todos aquellos que están enfermos, para que tu nombre sea glorificado, Señor, en la vida de cada uno de ellos. Gracias, Señor Jesucristo, amado Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria al Señor. Bien, hermano, yo creo que vamos a terminar, ¿cierto? No sé si van a cantar. ¿Ah? Que canten. Bueno, ahí. Tal como soy, Señor, Si alguien ven que se quiere ir, hay libertad. Pero si usted se quiere quedar para que canten, vamos a seguir cantando al Señor. Tal como soy, tal como soy, Señor, sin nada que entregar. Oigan, mis hermanos, a las 2 de la tarde, a las 2 de la tarde nuevamente aquí, orando temprano, pidiendo al Señor la dirección, su respaldo. Dios les bendiga.